Akibat diterjang hujan disertai angin kencang, tenda hajatan akikah warga di Desa Senaung, Jambi, luar kota, Kabupaten Muaro Jambi, ambruk. Akibat peristiwa ini, kondisi tenda dan meja prasmanan acara hajatan warga tersebut terlihat porak-poranda dan berantakan. Inilah video amatir kondisi tenda hajatan akikah warga yang roboh akibat diterjang hujan disertai angin kencang. Peristiwa tersebut menimpa warga di RT 07 Desa Senaung, Kecamatan Jambi, luar kota, Kabupaten Muaro Jambi pada Minggu sore 29 Desember 2024. Terlihat kondisi tenda tampak porak-poranda serta perlengkapan prasmanan berantakan imbas dari amukan angin kencang. Akibat kejadian ini, acara hajatan warga tersebut terpaksa bubar. Saksi kejadian yang juga keluarga korban, Susilawati, mengatakan peristiwa yang menyebabkan tenda hajatan akikah porak-poranda ini terjadi sekitar pukul 4 sore. Akibat kejadian ini, pihak keluarga pun mengaku sedih dan bingung lantaran kondisi tenda, makanan, dan perkakas prasmanan rusak saat acara masih berlangsung. Sore hari bang, kan lagi acara akikah, terus tuh hari sudah gelap, anginnya langsung kuat tuh, hujan, terus tuh tenda tuh 3 kali tuh saat kan anginnya datang, pertama agak meot-meot, goyang-goyang tendanya. Terus ketiganya baru roboh, tapi orang-orang tuh semuanya sudah masuk ke rumah, sudah disuruh awas bubar orang tuh kan. Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini. Sebagaimana diketahui, hujan deras disertai angin kencang mengguyur wilayah Desa Senaung, Kecamatan Jambi, luar kota pada Minggu sore 29 Desember 2024. Yasri Nurhadi, Jambi TV.